Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báin, aijja uggwá video loi aiccí de zibá Bangladecor halotor, Bangladecor buçor babote túra kessú añárar báindore koumore update dibálla aiccí. Toi añára beggúne hoi fari Bangladecor máze zibá 12 tarikká bút óiye, bútor halot hondilla óiye, mani honnúa sorkar bonibó, hon partir sorkar bonibó, inor babote túra añára jankari añárar koumor hañsé rakíto aiccí. Kiyólla hoilé añárattú beggúnottú zoruri Bangladecor halotore, Bangladecor máze soler ki, Bangladecor mumikká future hondilla, yián añárattú zanonnán zoruri. Kiyólla hoilé añárar Arkan hodé yián loi, Bangladec loi border bazáiya. Tarfor añárar hodún bicí añárar báiyain ókkol ar añárar somazir manúic ókkol Bangladecor zobinor máze táke. En hísafe añárattú Bangladecor halotore, Bangladecor sorkarore añárattú inore update jankari rakón bicí zoruri. Te ehón añára beggúne hoi fari Bangladecor máze zibá bút óiye, bútor máze bicí Bangladecor máze 10 12 uore party ókkol asé. Te partyr máze zibá 2021-or 2 macor 12 tarikká zibá bút óiye, bútor máze hon hon party tíya yián hoilé añára inore agottí zanibálla kucíc goijjúm. Ere partyr máze foila sátor máze ere main party zibá duwá party tíya iye bútor máze ibá óilde uggwá Jamati Islam, ar uggwá óilde BNP. BNP hoódde ibá uggwá Khaleda Ziar party. Khaleda Ziar party, Khaleda Zia to beggúne añára hoi fari Khaleda Zia intehal óiye de yián. Toi Khaleda Ziar partyr máze ibár uggwá fua zibá Tarek Rahman buli hoór. Tarek Rahman ibá BNP torfóttu tíya iye. Toi ar uggwá zibá Jamati Islam buli hoór, Jamati Islam máze party uggwá no, Jamati Islam máze mani 10, sówa háñttuwa añcthuwa lóti party mili baade Jamati Islam ibá tíya iye de, sair fañswá party mili baade. Toi ar uggwá NCP buli hoódde uggwá, ódode NCP hoódde uggwá party asé, ibá yó tinnúa party tíya iye. Tinnúar máze ere dóro duwá óiye de mani zibá Jamati Islam ar zibá BNP hoódde ibá ariya. Ehón bútor máze Bangladecor máze 300 háñsaháñsi seat ókkol asé, 300 háñsaháñsi seator máze ze niki 150-or uore bút fa te sorkar banai fare de, endilla mani bútor result ze niki 300 háñsaháñsi seat asé de enti ze 150-or uore seat ókkol faibo, ítara mani sorkar banaibo diriya. Te bút ibár máze arekkán ki, gura duniyar máze mani Europe decor mani midiyar máze yó endilla bedecor midiyar máze yó hobahobi goródde, fúna zadde Bangladecor máze first time bút ibár máze maincé mani aramor sáte, azadir sáte, honó ekkán hoijja fojja sára, honó ekkán thélathéli nogorí baade asanor sáte bút di faijje de mani bút ibár máze maincé yián ekkán tarif gorér. Te yiánor mesal di baade oinno oinno endilla hodún decor máze endilla matamati fojja todde endilla decor máze de inor mesal de endilla dahá zar. Te bútor máze zibá ehón aijja 13 tarík bútor máze zibá honnúa ziti faijje en hoilé zibá BNP hoór. BNP hoódde ibá 213 wán foijjonto seat faiye, zeçé 150-or uore seat fa foredde eçé ibá 200 diñai giyé goi, 213 wán lóti seat faiye. Te zibá Jamati Islam asé, itará faiye de 75 wán lóti faiye. Ar uggwá BMC hoódde uggwá zibá hoicca faindor uggwá mani zibá party asé, itará faiye de 54 lóti seat faiye itará. Yá zani faijjí de kiyán hoilé añára zibá BNP Tarek Rahman asé, Khaleda Ziar fua, ibár sorkar bonibo diriya ehón Bangladecor máze. Te zibá Jamati Islam asé, itará yó bicí kucíc goijjé, itará mani duniyai uggwá bútor agottí kemecá goijjé de, mani spot ókkole kemecá goijjé de ki, zibá Jamati Islam hoódde ibá bútor máze tíyai faribó, kiyólla hoilé yar agottí zibá Hasina accíl, Hasinar party, Hasinar sorkarore giya fálai diyé de, mani zibá horotal gorí baade uggwá Hasinattú dec fálai baade giya Indiyar máze zai táke hoijjé. Te ibá zibá horotal goijjé, ibá óilde BMC hoódde group ibá, tarfore Jamati Islami group, tarfore kolocor fuain ókkol, eskulor fuain ókkol, mani student ókkol, itará beggúne mili baade Hasinar sorkarore fálai baade mani itará ekká dawa goijjé de ki na, Bangladecor máze zibá sorkar bonibó, Bangladecor máze yala ar motto mani dec azad goríyum, ar dec azad goijjí, mani ar motto decór ain kanunoré bodoliyum, en hoi baade uggúa itará bicí uggúa, mani bol daháil búthor agottí. Tar Bárot decór bicí, Bárot decór sofut ókkol accíl, Jomat Islam hoddé ibá, hás gorí, Cina, Pakistan, ar oinno oinno decór bicí, sofut ókkol accíl, zibá Jomat Islam hoddé ibá, búthor mazé tíai faribálla. Ibá BNP parti asé, ibá ehón, búthor mazé nai ói giyé ibá. Ehón sorkar, BNP sorkar boni udiriya. Te ere mani hodún maincé hoóa hoói gorédde, espot ókkole hoódde ki mani zibá Hasina, te Hasina zibá parti accíl, parti ibá do báñgi giyói. Ibá búthor mazé tíai no fare. Te ziín Hasinar sofutar ókkol accíl, ziín Hasinare bút goittóde manúic accíl, itará mani BNP re, bút diyé, mani BNP re zitai diyé, endilla hoódde diya. Te háir añárattí ehón, sorkar do ehón konfom ói giyé dé ki Bangladecór mazé ehón, Tarek Rahman hoódde zibá Khaleda Ziar fua asé, ibár sorkar boni diriya. Te añárattí ehón añárálla ki faida óit fare, añárálla ki óit fare, yián en hoilé, zibá Tarek Rahman hoór itiyo uggúa ódode mani ódode politik ore yar age maiye goijjíl de thaim ibár mazé itiyo ódode politik ore mani, tará yó ódode research goijjé de asé, mani tará ódode western mani Europe decór mazé táikke de manúic. Hoddúr faida, hoddúr giya yián kessú hoi no fari, mani tar politik hondilla first time ite mani Tarek Rahman buli hoór ibá first time, montri boinné Bangladecór mazé. Ten hoilé mumikká future hondilla, ibá hondilla railo yián aijjó kiyé hoi no fare. Kintu zibá Jomat Islam hoódde ibá Jomat Islam zodi, parti mazé nai faitto, óito fare mani ummiti diya, honó ekkánoré honó tuñí konfom gorí hoi no faribá. Jomat Islam hoódde ibá óito buli mani túra kessú faida óito farlan añárálla buli, añárár báindolla buli ziín, decólla hókolla mani, mehénnot ókkol gorér, itarálla kessú faida óito farlan, Jomat Islam zodi nai faitto buli. Yián ekkán dilor mazé endilla, accíl, BNP nai ói giyé, BNP sorkar boni aibó ehón sarmottí. Te báiyain, Bangladecór búthor babote mani eddúr añí tuáñráre, yián nan zanai dite aiccí de mani, añárattí beggún zankari rakón nan zoruri kiyá, Bangladecór mazé ór ki, ór no ór ki. Iín ókkol añárattí zankari rakón bicí zoruri kiyá, añárár border loi hás gorí ar añárár manúic tarár decór mazé asé. Te iínor future hondilla óibo, añárár halot hondilla óibo. Iín ekkán ziín bordari dec asé, bordari elakar dec asé, iínor uggúa sofut bicí zoruri, hás gorí, añárálla buli. Toi en hísafe e video banai, báiyain, tuáñra beggúne buzí faijjó buli, tuáñrar ar rayo, tuáñrar hondilla báfa, tuáñra hondilla, buzí faijjó, yiáno tuáñra comment box or mazé zanaiba. Toi báiyain, eddúr video, eddúr báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.